Eke na vbe gualọ ẹvbo na, I ya ghẹ dẹ, erha mẹ ma kere. Ọ wẹ ne I rhie ne ibiẹka na yi. I gbẹn obọ mwẹ hia da pot ya mẹ vba nian. Ha? Lahọ, okhuo, ọre na ya koko ọmọ ẹre. Ha? Na koko, vbene imẹ wa ye na, imẹ wa hia egbe khian kẹkan. Rhunmwuda wẹ kene imẹ ye na nẹ, imẹ wa tae. De toilet imẹ fian o, oha nọ, isanapalọ nọ, I wa mu egbe ne I ya ruẹ, wa miẹn igho ya viọ owa. Wa ya deba ẹre. A wo wo rhunmwuda wẹ, Osamori ta ẹsẹ vberriọ wẹ, okọ ma khian, a ye udu ya guae. A ghi ye na. Bẹbẹ, I ma understand. Osamori wẹ okọ ma khian, a ye udu guae. Wa ye udu guae sẹ? Ha? Ya hiẹn na miẹn vbe a rhie ne iran yi. Iga ikẹkan na zẹ ye unu ẹre, a do mu amẹ yan ẹre, ẹ rhie ikun owa na. Ọ, lahọ, lahọ. I ma ho ne afianma vbe a fian mẹ. I ho dẹ na na. Ẹ si vbe ọghe mwẹ. Wo ghi ibiẹka ni ẹ la ẹdọn, I wa te ebe mu, I wa ghe iran rhie ẹre Bible ra, ẹ ni ghe yẹ. I na wẹ, mẹ ẹ khian sẹ odọ, di ne wẹ khian bi owa, ma i sẹtin. I ya la moto gha rrie owa. Ọ ya wẹ. Nene igho nian, dọghẹ ẹse nọ, mẹ ma rẹn nian, uwẹ mu ye. Ha? Lahọ, lahọ, lahọ. Lahọ. Wa vbe rriọ na ya? Ha? Wa rriọ na, wa vbe rriọ na. Ne a dẹ ẹhiẹn, ebo igho, ne a ya gua ẹghẹ ọrọ na, ebo igho, ọ wa ma vbe egbe, rhunmwuda inu hia kherhe kherhe. A vbe si wẹ vbe do a? Rhie mẹ, ya kpe ebo igho, ẹghẹ ọrọ a tie na, wọ na gba. Sokpan ima rhie ne iran, ne iran disa wẹ na kperre vbe ọ dede ọyọ kpẹ. Ne iran ya rhie igada, ne iran vbe osẹ. Ekherhe ni te ya gba khua, ni mu ne iran. Owa mẹ ya khian na nian. Afianma rrọọ. Osanobua wẹ wa miẹn iwinna, kakabọ khian rhie uwẹ vbe otọ. Mẹ ke odẹ ọdẹ nodẹ, I miẹn emwa winna vbe uwẹ vbe otọ. Ẹvbo ne wa miẹn na, igho ghi rrọọ vberriọ, a gualọ ogo ẹvbo na ghi khin, a ma ghi gualọ, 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 ẹsọ ma bọ. Wa miẹn, Osanobua ne uwẹ miẹn. Urere rre o, ọ wa rre odẹ ọghe ne ekpa na, mẹ ne suẹn, ọ suẹn aro. Ya zẹ kpe. Wa ye mẹ, wọ te na wa ye mẹ. Ikhuo, ẹrhu wa khin, wa lele ọmwa nẹ. Afianma rrọọ. Ibata na ni mẹ dẹ na. A na miẹn mẹ ne ya khian rre khian rre, a miẹn wẹ ọ na fa eso odọ nẹ. Iran ye vbe dọvbe. Mẹ ya gualọ emwi na khian. Ogo! Eh? Wẹ te na mu miẹn owa. Mẹ gha rrie, u wa tẹ mẹ, u wa tẹ mu. Eke yu ẹre ota yi. Ne wa kpọlọ sẹ ne ọ rre owa vbe ya mu. A? Ọ miẹn ẹdẹ mu ẹ. Dẹ ki usẹ. Dẹ ki usẹ. A vbe sẹ ne ọ rhie mẹ ogho. A sẹ ọ rhie mẹ ogho. Mẹ gie uwa ne u bi mẹ. Uwa bi mẹ ne ọ rhie eka. Eva, mẹ shit. I fuck up. Una too get fault. Una get fault. So, I rhie mẹ ogho. Erriọ nọ, fi ukpẹ ya o, u rrọọ yọ, tie ẹbọ nẹ, I ya ẹgbẹ. Ẹdẹ erriọ gbe, u kpanyọn owa rre, u vbiẹ owa, u vbiẹ odẹ, asọn a rre, u rhie emwi ne tebe, u rhie gba, u kpanyọn owa rre, erriọ ọkpa rọkpa, u rhie erriọ owa, wa do a gbinna izẹ, gbinna imiowo. Ao. Vbe u fiti ra ti zẹ, erriọ ọkpa le wẹ erriọ owa. Uikọn, uikọn, u ba wẹ. Ẹ tie ẹbọ mẹ. U ba wẹ dẹ na ya obọ ẹ. Iran ma wẹ, isẹ ru ọni san, iru ọni san, iwọ ọni san vbe. Wẹ do vbe wẹ ya. Mẹ mẹ ya. Wẹ nene mẹ ya. Wẹ nene mẹ rriọ ẹ. Wẹ vbe guan. Wẹ nene ba, no, ta sẹ leva. Wẹ ya egbe ba ẹ na. No, ta sẹ leva. U ta wa ki ya egbe. Ya egbe ba ẹ. A miẹn ebu gbẹ. U miẹn rhiere. Na sa. Wẹ wa fuck up. E GT wẹ. GT wẹ. A rhie GT nia. Ye fi otọ nọ. Rhie otọ ẹkpo ma na khin. Rhie otọ ẹkpo ma na khin, ẹkpo ma rest na khin. Ya rhie GT. Ẹgbẹ ọkhan mwẹ, I na wẹ, ovbi ọkhan mwẹ ya gbe ne I ka vbe rhie nẹ, ke do akpọnmwẹ wẹ, uwu ẹse, wẹ, evba na, ọ re wọrọ. Vbene u ya lẹ ẹtẹn mwẹ na wẹ, na ma, ọ miẹn uhunmwu otukpa mu. Ẹ ku igho ni viọ nẹ, kẹ do a do. I do ghẹ ẹre, imẹ vbe ne odọ ni khian gha ẹre, ne uwẹ wa fiabọ. Ẹ i ra vbe wẹ. Uwu ẹse, uwu ẹse. Wẹ ma ka ghe ne iye mẹ, wẹ ke ne iye. Wẹ ma ghe okhuo ne ọ wẹ gbobọ ni, ọ biẹn mẹ rrie. Te na miẹn imẹ mu ọmọ yin vbe oyin mẹ, ọ kẹkẹ, ọ ye na khue do a ladian vbe kherhe, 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 kherhe. Iji mọ sọkpẹ ne mẹ te khọ. Iji mẹ gha nọ, but mẹ ma rre, I no dey cool, there is a whole person like that. Ayo, mo ria gbe. Ọ vbe gha mwẹ egbe uwẹ, egbe uwẹ na eva, ọmwa ni, ọ paki mẹ owa rre. Ọmwa ni, ọmwa ni, mẹ eva owa. Wẹ, mẹ eva. No, it's not possible. Ogun gbuẹ. Evba nọ, mẹ a sẹ ne uwa o. Oge ni ehu na wẹ. Ẹ na wa o ẹ. Ọ wẹ ne baba ta na yọ ẹ. Ọ wẹ ne baba ta na yọ ẹ. Ẹ? Wẹ mẹ ni mẹ ka ya ẹ. Ye mi ki. Ni mẹ ki mẹ. Iji mọ ọ ya gbe wa gbọn. Baba, ẹre iye mwẹ gha ye owẹ nian. Gie ẹkhu na nọ tuorre. Ano. Mẹ te wa vbe do vbe mu okhuo rre, u vbe je ghe okhuo ni khian rrie o. Mẹ, iye mẹ ma understand ọvbokhan, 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 ọvbokhan. Mẹ ọkpa rre, I do tuọ. Okhuo igiogbe. Okhuo okpia, okpia sẹ okpia, okpia sẹ okpogbe o, okpia wẹ I rrie owa, I rrie igiogbe. Okhuo nọ, a gha rhie okhuo nọ do biẹ ọmọ. Ọmọ na ọ ghi igiogbe na, igiogbe dee. La wo wo, imẹ ne u ma na rhie okhuo rre, okhuo ma lele wẹ ne uwa werriegbe dee, ẹ ghi rre. Wẹ i ta na, wa miẹn a gha gbuẹ, wẹ ọkpa rrọọ vberriọ. Okhuo rhie okhuo rre, rhie okhuo rre, rhie okhuo rre, de emwi ne okhuo a do vbe owa na. Mẹ ma sẹ ọmọ mwẹ ovbi mẹ vbe owa. Dede ya rhie rre. Ọ wa ju tama wẹ pie pie, wa jọ, wa jọ rẹ pie o. U mwẹ igho, u mwẹ ọgua, u mwẹ odẹ, u mwẹ moto. Vbe ọ ghi sẹ ne ọ wu rhie okhuo yi? I wẹ ya rhie rre. Wa mwẹ egbe mwẹ. Wẹ ghẹ okhuo rre owa. Ne ọ rre owa vbe edian, wẹ ka rhie nẹ. Okhuo mwẹ. Hey! My bubu gaga. Obe mwẹ ni mose. Amen. Oi, ah, wait na time. A chocolate. U mose zẹ chocolate. Ẹ ma ta. Amen. Ọma, sokpan, wẹ yayi ye ẹmwẹ ne uwẹ tama mẹ na. Ọ ghi de nọ. Wẹ yayi uwẹ a sẹtin winna vbe bed. Yo, Osanobua mwẹ. Rhunmwuda wẹ, avbe small small boys na, mẹ vbe ne imẹ iran ru. Osanobua. Ọmọ ne ọ gua wa winna vbe bed, ẹ i mẹ gualọ. Then wẹ na kha wẹ first time nọ ghẹ u khian kue mẹ. A wa danmwẹ ghe ne u rẹn vbene I gbe hẹ. Wẹ dọghe odọ ni wa nọ, ọga hin, imẹ correct. In fact, ebe ne imẹ wa mwẹ first class wa nọ. Ọga wa khin vbe odọ. Ẹ a kpọlọ kha, wẹ yayi ghẹ eji ne uwẹ na, ghẹ ọ wa kabọ wa, ọ ye vbe vbene I gualọ. Alobua mwẹ. Na ta na, ẹ te mẹ wa kpọlọ kẹkan. Vbene I kpọlọ na, erriọ odọ ni vbe kpọlọ. Ọga hin. A wẹ na ta eni ẹ izọba kpọlọ, imẹ wa kpọlọ fo vbe odọ. Wa wegbe. Rhunmwuda eji ni ni imẹ ni dibọ. Ya, ya. Engine wa gu mẹ, mẹ wa fit. Sokpan ọghe igho ne u gha khama mwẹ ni. Oh, that's true. Ọghe igho ni, emwi ne ọ sunu, wẹ khama wẹ ya ye eko. Ya wa ke eko rre, eh? Ya ke foro, ya rhie igho nọ. Ẹ igho nọ. Eya, vbene imẹ ye, imẹ a wa kpe uwẹ wana, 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 wana. I trust you, eh. Ẹ fua na bẹ gbe do ladian. Mẹ. I trust you, eh. Ah, wa tọ, my love. Sokpan, u send mwẹ, send your account now. Emwi ne ọ ru na na, wẹ send account number wẹ gi mẹ. U text ẹ gu mwẹ. Wa text ẹ gu mwẹ, ya rhie igho yọ. Wa tọ. Ya wa kpe wẹ wana, wana. Mwah. Wa tọ. Ikhuo ni mose mose. Shake what your mama gave you. Nọ na tọ agbọn. Osanobua mwẹ. Wa yu ye mwẹ rẹ, send mwẹ igho, send igho, send igho. Ọnii nene emwi na ta. A wa da rẹn egbe na na, first time wa ya rrie owa mwẹ, oku igho, oku igho nọ, ne igho gbe vbe agbọn, ehe ATM machine vbe aro ra. Eh? Ne u yu ye mwẹ rẹ. Okay, a khẹ ghe a ke kore ni gele rhie igho nuẹn ne u gbe o. Erha ima kọlọ nene igho vbe otọ, wa zagha vbe agbọn. A kha wẹ wẹ, ẹmwẹ wa miẹn rẹ na, I believe ẹre. Ọ te si kpẹdẹ a? I ma te abandon wẹ, Chris, ọtẹn. I ma abandon iwinna nọ. Iwinna wa die mwẹ. I ma miẹn iwinna lele arriọba na, iwinna ẹghẹ nọ ne ima vberriọ ni. Iran rhie ẹghẹ ne ima, apart from weekend. Akpọnmwẹ Osanobua wa miẹn wẹ na. Ẹ nọ, ne wa miss wẹ since then sef. Ọmọ ẹre oni, oni ma rẹ gba sẹ. I hope no problem. Problem vberriọ. But problem ye vbe nọ. Avbe ikhuo na na miẹn na. Iye ọmwa, okpe marriage, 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 marriage. Ẹmwẹ marriage nọ. Afianma nọ, afianma nọ. Last week ya miẹn iye mwẹ vbe owa. I wa vbe sẹ evba ni, ọ mwẹ usẹ ne ọ rrie okhuo, usẹ ne ọ rrie okhuo, usẹ ne ọ rrie okhuo. Ẹ nọ, my brother. Ẹ na wẹ ne ima wẹ gba zẹ nene o. Do wẹ emiẹn nọ vbe ma vbe side wẹ ne a rrie ye owa. Mẹ wẹ emwi ọvbehe wa nọ. Ẹ i yu ọkpa. No believe. Ọnii emwa ni yi mẹ sẹ ovbi mẹ. Every time ne ọ ya tie uwa ya. This time now, ọ tie mẹ, mẹ kue mu. Mẹ kue mu fo because irẹn ne wọ ne ọ ta. U rrie okhuo, u ma sẹ ne ọ rrie okhuo, irẹn ọnii mu ye. But ọ ma ke iran rẹn wẹ, avbe ikhuo na, avbe ivbiorre na miẹn na, erhọkpa ma mu egbe ne iran ya die owa ọdọ ya. Ọ mu egbe ne iran mu ọdọ. Ọnii wa nọ. Wẹ, ne imẹ wa mu, ne imẹ dekun. Ọ ma na rẹn rhie eto mẹ, ọ rhie ukpọn. Ọ ma na rhie ukpọn mẹ, rhie ibata mẹ, rhie manicure, rhie pedicure. Pedicure. My brother, I zẹ wẹ, wẹ, wẹ. Ọkpa na vbe do nọ mwẹ wẹ a recharge card, a prepaid meter, I ghe prepaid. Ọfo. Ọ wẹ ọfo vbe owa erha, imẹ vbe pay yọ. Egbe ikhuo vberriọ ma ghi dekun. Ọ si ẹre na fẹko wẹ a te try. Ne I ghẹ dia miẹn ne ọ yin mwẹ vbe uwẹ. I ma miẹn. I do ghẹ, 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 ghẹ. Ọ ni wẹ vbene ovbi ẹre ya disturb mẹ na na. Wa gualọ ọkpa na rrie owa. Ọ ghi mẹ, ẹ wa zẹ egbe, ẹ wa sẹ tota, wa gualọ ne ọ ni like, orhiọn mwẹ mu. Emwi ne ẹ na ma ru, ẹ ma rre wẹ gbe. Ẹyẹn, mẹ ọ wa khẹke. Mẹ wa rẹn vberriọ, sokpan ya rhie ẹghẹ ne egbe, ya wa rhie ẹghẹ ne egbe, ya wa settle down, ivbi wa rrọọ. You just dey fuck up. Ẹsẹ, ẹsẹ, uwa rrie, ku wẹ ki wa, uwa je na rrie, abatẹ na, ẹ tu wa ban wa na. Do bẹ bọ ne ọ ba ka ye nọ sọ na, do bẹ bọ yọ, ovbi si ẹmwẹ ye. Imẹ miẹn okhuo ba nọ sẹ nu yẹ. Do bẹ bọ yọ, wẹ ma ka ye nọ sọ na. Ah, lare na, lare, gu ghẹ ne u rhie emwi vbe otọ. Erriọ okhuo ya gu ghẹ. Miẹn. Erriọ okhuo ya gu ghẹ ẹse. Erriọ okhuo ya gu ghẹ a. Osanobua mwẹ, Jesu. Ghẹ sẹ vbe ovbi ijuẹ. Ye, ye. Ye miẹn asọ. Ye. Ọmọ na. I ghi fẹ gbua, I ghi do mu wẹ yaga yaga, I ghi do fẹ gbua nuẹn. Ẹse, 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 ẹse. Sọ ẹ, sọ ẹ. Ah, ye, ẹ, mama, egbe na wa jọ. A miẹn wa wẹ wa miẹn. Very easy. So, je wẹ de bota ye ni. Jesu nọ bo. Ẹ na, ẹ na wa lu ẹ yan, a wa lu ẹ lọ kọ ma. Ye a fọkọ. Mẹ ye mẹ na, ọ ghi kẹ gbe, ọ ghi to. Ọ ru na mẹ wẹ, a mẹ wẹ, iye mẹ to, iye mẹ to. Wẹ, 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 mẹ na ye mẹ. So, bẹ bọ yọ to ma ka do nọ sọ je. Ẹse. Stop it! Stop it! Ẹse, ẹni iye uwẹ wẹ gbunu yi nẹ. Ẹ na vbe yo ni iran wẹ. Ẹ sọ ẹ nu. Wẹ sunu na. Sọ ẹ, sọ ẹ. Da. Iye wẹ wọ fọ mi ara na. Ọwẹ yẹ, wẹ ya fi wẹ. Ọkọ. Wẹ ba. Rubbish wẹ. Ma bẹ gbe lọ mu kie ki wa. Iran na wa rhie tebetebe yọ na. Ọ wẹ iran rhie ore. Ah, ye, la o, la o. You know what? I am done with all. I am done with all this talk. I don't give a fuck. When me, ti me o, me o ma gbọ vberriọ, I want to go and flex my life because u gha vbe igho, ne u ya rhie emwi ye egbe, ne u ya rhie emwi ye egbe, u gha ma ghi yan da nọ gba. We dey go, we wan go flex, nothing soft. Baby, we'll be right back. Egbe mugu, wẹ. Yo, so bad, Sala. We are here, Oba. We are so. Ọmọ ẹ̀rọ ẹ̀sùn nù. You show so get to Sala. Ọmọ ẹ̀ transfer. Àwọn ẹ̀sùn ẹ̀yìn àgbà ẹ̀ lẹ́rọ̀ wá. Ṣé later? Èló nù? Ah, it's okay. Láìdé. Lare, u bẹghe ẹse ovbi iyuẹ kẹkẹ. U bẹghe ọsọ lu ọsọ ọkọ. I na miẹn wẹ miẹn egbe uyinmwẹ na. U na miẹn egbe uyinmwẹ na. Nene wa kẹkua na. Wa gẹdẹ ne ọ wọ, gẹdẹ ne ọ wọ, ẹ jẹ ki gbagba. Ọ da vbe guẹ gbe. Ọ da vbe guẹ gbe. Wẹ. We are yan re, we wan flex. Abi? We wan flex. Abeg, give me. Ẹyẹ. In particular, I need a wet anything. Anything not wet, not soak. Not wet. Mortuary standard. All wet. All say. Vbene I ro mẹ na wa ye, ya wa dọ ma fu wa vbe la vbe da. Eso de yan te mẹ mọ de ya, but ẹghẹ rọ, ẹ ku ẹ fo ma. A wa lu ẹ yan, a lu ẹ rọ họn wa. Zẹgha gbọn. Ọ wọ gua to na yan, we Sunday te mẹ mọ de ya. A ma na be careful mẹ Sunday, Sunday mẹ mọ de ya. Ya du nu wa ma, I ma wọn ba na wa wẹ ti. You know. Unu wa ya wa, my sister. Ya yan re ghe ghe. Ẹ ma ni ya ghe waitress. Yes. Oh, yeah. Bros, hello. Hi, Chris. Hi. How are you? Anna. Excuse me. Bros. Bros. Erha wo? Erha mwẹ rre owa. Erha rre owa. Erha mwẹ rre owa. Erha rre owa na. Ebe kere a. Transfer. Wa transfer go to. Uwe ne Etisalat. Bros, ma gbera bro. Wa no sunu. Ite nu we transfer ni ma bẹ susu. Atota ni aria yo. No so na ite ma ria ka ma nu we transfer ni ma. I said nice. How are you? Okay, so go ahead. Bros, when was you? Where you? Give this guy drink. Come on, by the way. Bros. Bros. Hey, look at me. Hey! My brother. Iya, you can, you na koi. What can I do? Yeah, you na koi. Take this. Awe ni wa khian, u ma de nu. My brother. Awe. Bẹ wẹ ro fi obọ tẹ ku ẹyu ẹgbẹ. Baba, come give them drink. Ọmọ, tota. My son. Wẹ sẹtin, mẹ ka gbe mẹ hẹ dollar, euro, pounds, pounds. Enera ala. Ude la gbọn vbenian. Rẹbi ye zẹ, uwe ṣọṣu yo. U ya wẹ sun, uwa wa wa, ude ghe vbenian. A big lie go we go. See, but then you have your body when you were. Big lie. Eke na kena. E vulcanizer, we vulcanizer gbe gba nian. Go to the record, wẹ mi for Nazareth gbe gba. Iran wa condemn you. Ah, daddy, I don't know. You see your leg? Rẹmi ye zẹ kpọkpọ wu, Rẹmi ye zẹ wẹ ṣọṣu ṣọ. Put it on the fire, you say no. You hear me? Waitress, we are your men. Mi won ni ya mi ẹ. I like woman, I dey straightforward o. Papa, nọ na ma vbe agbọn. Eh? Okay. Apa mi. Igho mẹ na ya la moto, ebe transport. Igho. Oh. Wa mẹ mi igho yo Jesu. Wẹ a rrie owa khuẹ. Kristi rhie igho mẹ rrie uwa post mwẹ ọkpa dan each time ne I wa rrie owa. Wẹ rhie igho mẹ, I ghe kpo mẹ, emwi rhọkpa i rre uwẹ, I miẹn igho ya la moto. Wẹ embarrass me. Rhie igho mẹ ya la moto. Uwẹ wa embarrass me. Vbe na khuẹn emwi na? Ya rhie igho nuẹn. But ọghe na, igho ẹguẹ na. So, do wẹ a vbiẹ wẹ vbiẹ, do wo vbiẹ, do go home. Chris, I wẹ ne u rhie igho mẹ ya la moto. Ewe mẹ. Rhie igho mẹ ya la moto, okay, owẹ mẹ ya rrie owa, owẹ mẹ ya rrie owa. Do wẹ ma. Erriọ u promise mwẹ, ẹdẹ wa send igho mwẹ account, I ma miẹn. Erriọ wa wẹ ne odẹ u mwẹ igho. Na, akpẹ, okay, wẹ ghẹ, asọn na, owẹ mẹ ya rrie owa. Okay, ne imẹ na kha wẹ mẹ mwẹ igho na, wẹ a gbe mẹ wa. Chris, rhie igho mẹ ya la moto. I no get money. I no get money. See, no go aya Yoruba, ahian. De keke na pẹ wa la, ahian. U ma ti la ni license. La anything no really come wẹ, ọ ma khan mwẹ. Vbene imẹ ye, de igho gbe mwẹ ya rre. A wẹ na gele gbọdẹ na ta ẹmwata. Nene emwi ne uwẹ mu khian, ne uwẹ shade khian na na. Ẹ tọ vbe ma vberriọ. E manage. Eh? Chris. E manage ye. Chris, ogun ọkhuẹ. Chris, wo ogun ọkhuẹ. Chris, iye agbọn, agbọn ma wẹ. Agbọn ede gbe ma, wẹ ukpunu gbe ka mẹ. Mẹ, emwi mẹ wẹ wẹ ma. Ẹdẹdẹ gbe, a die owa nẹ, a die, ẹ ma wẹ na wẹ ne a de, ne a rre ẹdẹdẹ. Ẹdẹ a gba wẹ, agbọn de, wa ni, eni ya ta na. Iri Hausa ya, wẹ nọ. Wa ni, eni ta eri ọgha je. Chris, vbene I ta ẹre ọ gha ya gbọn, ẹ ma, u dẹ gbe miẹn okhuo. Ẹ wẹ ta na. Vbene I love you, ẹ wẹ ta na. Chris, vbene I love you, u dẹ gbe miẹn okhuo. Iri Hausa ni dey condemn my own. They would have bought you. Condemn my own, condemn. Ẹ na rhie egbe. Anywhere you're good. Ẹ ma rere agbọn. Mẹ, I need to go aja. Ọsọ wẹ ne mẹ ya rrie vbe nọ. Ọna wẹ biẹ rhiẹnrhiẹn, ọ gberra ni. Obọ biẹ tu go sweet o. Hello, sir. Hello, sir. Abeg. Ah, let me give you drink. Come on, come on. I never drink o. God forbid bad thing. My one yo. I want say drink no dey help. Me no dey help. Sister Ẹse, wa ke gbẹdẹ na, vbe wan yọn nẹ. Iyo sa, ẹre a vbe miẹn ni. De tafia, ọba, ẹnu je, wa ti tafia. Ma dan gunu wẹ, wo wo wọn ni mẹ. Una wọn ni mẹ ni na. Ao, ẹki ne uwẹ do na ẹ ma. Life ne uwẹ ye na ẹ ma. Gu mẹ tama wẹ, imẹ sẹ vbe wẹ vbe biẹ ọmọ ka. Ha? Iye mẹ sẹ vbe uwẹ vbe biẹ mẹ. Wẹ mọ ọmọ ka o, iye mẹ sẹ vbe uwẹ vbe biẹ mẹ. Madam, uwẹ wẹ mọ yin mẹ, egbe nọ kọmẹ na is that. Ghe, emwi ya ye kpọ. Emwi ya kpọ vbe rre because uwẹ yin mẹ, nobody bear because you don't get respect. Madam, I don't say, I don't say. You say? Madam. U ma sẹ vbe ubiẹ ọmọ ka o. Iye mẹ sẹ vbe uwẹ vbe biẹ mẹ. You fuck up. Do uwẹ, uwa ya yan, uwa ya mu egbe uẹ ria. Ah? Wẹ vbe guọ si uwẹ guan. Iran ghi rrie obọ a rrie owa o, ọ ghi rrie obọ a rrie owa o, I ma rẹn. Ah? Egbe life ne u ye na, ẹ ma. Mama, na you be. Agbọn na na ye na. You dey take am fear. Duplicate. Ẹmwẹ eva, a lo ẹre. No advice you. Madam, you dey take am fear. No take am fear again o, because I fit break your head. Agbọn ne uwa ye na, ẹ ma. Iwinna gu ẹ ma, madam. Tafia so gbọ ma, madam. Okay. Etafia ye ọ ma. Ọ wa khian, rhie obọ, wa la obọ na. You dey fuck up. U gua rhie emwi. U gua rhie emwi. Ibẹghe, ẹ ma bọbọ ri. Egbe na kpa. Ọ le lọ ma sọ wa ogele. Ọga nọ. Just say we are you wa come. Ma te wan mi wa gbe. Wa go. Ọlele bu wa ta bu wa. Ọtẹn mwẹ, ena wẹ mẹ miẹn na wẹ sẹ, mẹ vbe khian ta ẹre. Vbọna vbe khin na, wa vbe gbe latest. Eh, latest. U ma deghẹ ọvbokhan ni ghẹ sẹ, okhian ne okhian vbe ẹvbo na, ayọn ne uwa da. Iye mwẹ, ayọn ne uwa da ni, mẹ ma wa ayọn ne ọ da. Gẹe, ovbi nẹ ọmọ ni biẹ, eh? Ọ na do egbe ginẹ sẹ eto khian ni. Ọrẹn je ne ọ biẹ ọe. Ọrẹn iran vbe tuẹ, rhunmwuda owẹ ne imẹ zẹ, ọ vbe mwẹ zẹ lele mwẹ. Ẹ tuẹ, ọ wua. Erriọ ghi mẹ wa vbe ye, imẹ ya wa gia vbe wa sotọ vbe egbe iran. Uyinmwẹ tosi ne iran na wa yin, I wa kpian ye ọmọ rre. A ma biẹ ma ma sẹ nena. Ọ ma sẹ o. Ẹse, ẹ mu ne ọ mwẹ si ọmwa. Ẹ ru ne erha vbe owa, ẹ ru ne iye vbe owa. Iran wa khian, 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 ebi wa o. Gẹ, gu mwẹ tama wẹ, ọ wa miẹn avbe ọse ọre ne iran koko gba sẹ. U ma miẹn ne iran jọ, emwi ne tebe, tebe, tebe. Ne iran ya lele ore khian gualọ okpia khian. Nene igho ne iran gualọ khian, vbe iran ya ẹwu na? Uwẹ nẹ mẹ, wẹ mẹ ne iran ya ru. Makeup ẹre ya dẹ, Mary Kay vbe Betty Kay ẹre ya dẹ. Awa, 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 Osanobua gu mwẹ rhie uwẹ vbe ya. Awa. Osanobua, Osanobua. Eba wa mudu ke, eba wa mudu ke ya rrie, na vbe ya rrie. Ghẹ na, ma ghẹ na wa gbọn, ma ghẹ na wa gbọn. Ne a miẹn na, ne a miẹn na. Ne ọ ma rriọ mwẹ igho, ne ọ ma rriọ mwẹ igho. Ọmọ igho, ọmọ. Eh? Eh? Baba. Wẹ nọ di ye mwẹ vbe orhiọn, okue give me grandchildren, give me grandchildren. Baba lahọ. Ọkpa kẹkan wa gualọ, I gualọ eva, ọ họn ẹghẹ ẹmwẹ ọyẹnmwẹ, I fẹko a ma ẹre a dia ẹre. Sokpan ni rhie okhuo ye owa, baba, lahọ, lahọ. I vbe rhie ọma nẹ, baba, lahọ, lahọ. Ovbi ọkhan na ni da jan mi na, gie ẹkue mẹ. Baba, ne u gie ẹkue mẹ, lahọ, lahọ. Ọ ye ne irẹn face na. Ọ ma wẹ ọnii. Wa rẹn face na. Wa zẹ ne ọ khian na ẹmwẹ. Ẹ wẹ mẹ miẹn vbe ẹdọ na wẹ ne I te gu ẹgbọn ọ ma kue. Ẹ na fẹko a trace wẹ dee, na ya die dia na. Ma nọ ma ma dẹ. A wẹ na gbọdẹ na ta ẹmwata. Ẹdẹrriọ ne I ka gu ẹgbọn, ẹ ya suẹn rrie ma. Imẹ wa trace wẹ, trace wẹ. In fact, the first day ne u la emwa, I na wẹ, ọ ma sure vbe owa wẹ na. I na dẹ gbe a dee another day. Three times ẹ i rre, I na do rẹn ghe owa wẹ nọ. Mẹ vbe nọ ta ga wẹ, iran na wẹ iyuẹ, ọ yan shop na. I na wẹ ne iran dee vbe na, ne I do wẹ try your luck. Te a miẹn owa, mẹ wa gberra ba na na do miẹn. Tracy mẹ a dee. Wa kha wa gualọ do dee nian. I gualọ emwi ne ọ bun gbe, ne I kherhe wa gualọ. Emwi wa gualọ wẹ, do wẹ a marry. Ọnọna ọghe ọdẹn. Every time I ya vbiẹ vbe asọn, vbe ọkpa na, ẹ wa mina mẹ. I ma mina mẹ okhuo vbe ẹdẹ. Ke ẹdẹrriọ ne I ya miẹn, ẹmwẹ wẹ, ẹmwẹ wẹ, ọkpa wa la mẹ. Vbe ọkpa na, ẹ wa mina mẹ. Ẹ na wẹ ne I dẹgbe ghi gualọ wẹ, ne u lahọ, lahọ. Larre ne I tama wẹ, mẹ ka miẹn na ya fẹ gberra nẹ, ikpia ẹre iran ta. Iran wẹ iran gualọ okhuo ne iran rhie ye owa, iran rhie unu lotọ, iran rhie unu lukhu. At the end of the day, iran na miẹn okhuo ni eban nẹ, iran ghi rhie iran mu fua. I ma gualọ ọmwa ne ọ ya mwẹ ya gbe izaba ke mu fua, vbene wa koro mwẹ na, wa baba ke mu fua. Ẹo, ẹo, I khian gbe okpia vberriọ. Emwi ne I wa gualọ ẹre wẹ ne uwẹ wa kue mẹ. Wẹ wa kue mẹ, I will do anything. I gbe ikpia vberriọ. Mẹ ka miẹn life na ya gberra nẹ, ọ khan mwẹ nẹ. Ẹ na wẹ ne I gualọ okhuo ọkpa rhie ye owa. Lahọ, lahọ, lahọ. Gbagbe, gbagbe. Oye, wẹ na wa gbagbe, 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 susa, susa. Iye tie kpagbe. Ya khian kpagbe, irẹn wu kue mẹ nẹ. Kpagbe. Lahọ. Ọ ma. Lahọ. I kue yọ tuta. Wẹ sẹ, wẹ ni kpagbe. Kpagbe. Kue yọ tuta. Ẹhẹn, na ya tuta. But on one condition wẹ, u khian ọtẹn mwẹ. God forbid. Serious. God forbid. I swear, see, I swear with my father's grave. He try. He try. Now, anyway, kue ọnana. I khian wẹ ne na wa suẹn emwi eso, ba, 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 ba. So I'm going to postpone that. Then emwi ne ọ khẹke na ru na, gu mwẹ wa ghọghọ khian. All right. Nana, ya vbiẹ ẹse. Emwi te wẹ a do dẹ sha, a ghi dẹ. Ọma, ọma. Wẹ ẹse. Wẹ ẹse. Wẹ ẹse. Ẹhẹn. Ọ wẹ iran wa gbe, iran ye eyura vbe ọzọ. Ah, uyi na. Bana ẹsẹ junu kpẹ wa ma, a wa la lo enia. Imẹ ya shi wẹ, iwinna emwi ni a bu wẹ na, imẹ bu wẹ na. Wetin be answer number 10 or number 5? One night. Ọmọ ni wa kan nẹ, uda, old base na, old base, ma na wa follow. Oya, arọ, arọ, for night. Ni wa wo wa ka te base. Ọmọ ẹgẹ. Ẹ de o. Àwọn ọgbẹ ẹdẹ mọ, ọ sunu yi. Where is the base? How would you want? Here was the one. Oya ma dey play at all. Oya ni wa kan rẹ na. It was just useless. Emata, no single client. Ẹ miẹn, wẹ miẹn, wẹ miẹn, okhian mwẹ. Vbene wa mu gbese na, na vbe te mẹ gbe gbese. Mu ke gbese. Because if you check it, if you use your client, you know, for where you put everything customer. Mẹ ma ta wẹ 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 kpa wa re. Wẹ gbe sọ wa pick ive gbọn wa last, wẹ no worry ni wọ nya wo na wa la khian la tian, ẹmwẹ na ta ẹ. Wasted day, man. Yes, we can. Ọ ni gbe lọ wa kun na ya. For fit, make up. Sister. Ọ da ghe wẹ, ọ ye ya wẹ dee. Vbene u gu mwẹ emwi na, ute na bu uwa na gu mwẹ ọna nian, okiekie vbe ya ghe. Emọ ni gbe ọkhọ vbe na ni gele ne egbe iran, iran ru gha vbiẹ. U mu ẹre la igho, wa gualọ iran khian kugbe akẹghẹ. Ekhue mu wẹ ne uwẹ je na. Ọtẹn wẹ na, monitoring agent nọ. Mẹ wa nọ. Wọ wẹ ne wẹ, wọ kan wẹ matter na yi na. Cho, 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 cho. A tẹ mi wo, u la tie, wa da fi ukpẹ yọ. Ekhue mu wẹ. Ọ ka to yi. A ti wẹ ye matter na. Ju wẹ ne wẹ ne mi. Ne ti wẹ ka, ọ sẹ wẹ ni wo nu wẹ ya ka to wa. Kiame, na na nọ je, ebe ko wa na guan. Awa te ne ọ bẹta si, o bọ to mẹ. Na ne bẹ te a ye de, o ka na no go no na ni ba mi. Enu ẹ ya fun ni. Izẹ yọ ẹ, e baba vbe ya ekple nẹ. Ẹ kiri wa dọ na, ẹ fẹfẹ na, ẹ kpa, ya te ya ma ẹsẹ, ẹ kpa kẹ gbogbo ẹ. Ne gbe ọto mẹ, ọ gbe o. Rhunmwuda de a rre de ba nẹ, ne ovbi mwẹ nian, ọ do tie ye otọ. Ọ do ya ke otọ. Ẹ rhie mẹ, ne I rhie mẹ ne iran sẹ obọ ne iran gbe otọ mwẹ rhie mẹ, ne iran rre kpọki yọ. Ekpọki yọ ne ọ gha gbe. Ọ ma de ne ọ do nọ mwẹ. Wa kan wẹ rhie mwẹ lẹgbọn mwẹ. Uwẹ vbe rhie meter. Ẹ wẹ ẹkhọ mẹ. Ọ vbe ghe mwẹ o. Ọtọ na, wa nọ ọta sẹ. Egbe wẹ mwẹ, ọ mwẹ, imu ọghe mwẹ fi okpikpa. Ọ ma kọ mwẹ kpa. Ẹ wẹ mẹ ne control. Ẹ wẹ ọtọ na. Nene emwi ne I ya hu nene igho. Nene igho ya hu nene, I vbe rhie nẹ vbọ. Do fẹ ni, ẹ ko fẹ ni ya. Kí ni mẹ, wọ́n yẹ mi, ẹ ni wẹ mi lọ fẹ ni. Ovbi mẹ na khin na. Ọmọ, iye mẹ. Kọye. Ọmọ. Kọye. Egbe ne bọlọ sọrọ ka ye vbe vbe oghobọ. Iran nọ. Uzẹ kpokpo mwẹ, kpokpo mwẹ, kpokpo mwẹ. Ẹ na rhie ẹre. Ne ọ vbe do rẹn wẹ. Okhuo ni a wa rhie na hin. Vbe sọrọ gbe vbe ovbi mwẹ. Emwi kpe mọ nẹ emwi ni unu kẹkẹ ni a dee. Ẹ na wẹ na. Unu wẹ na ẹzọ ye rọ. Ẹ o. Tota, tota, tota. Imẹ o. A biological mother mwẹ wa na. Wa bẹ. Dájú wa rre kpa vbe na. Ẹ o, mẹ kpa vbe na. Ẹ o, ke wa tẹrẹ wẹ ma. Ọmọ. Ma wa mu egbe. Ọ na mẹ oru wẹ o kẹkẹ ni a dee. Iye wẹ wa rriọ, do a rriọ ẹ. Iye, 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 dájú wa rre kpa vbe na. Ẹ o, iye. Ima guan ẹdẹ gbe. Wọ guẹ o, ma lọ ghi ma nẹ. Salobua. Wọ guẹ, wọ guẹ, wọ guẹ. Ọma, ọ ya ẹmwẹ ikhuo na ta vbọ. Wa vbe wẹ ne uwa ka gu imẹ ziro nẹ. Eh? Hello. Obọ ẹmwẹ ne u gha ta mwẹ dọ ye nọ. Iran wa, iye mwẹ kidnap girlfriend mwẹ. Iran wa rre uwu owa na, vbene ima guan na. Ọ wa kidnap ẹre. Mẹ ọkpa vbe ẹre mwẹ wa rre right now. A ma rre nẹ. Nene marriage wa wẹ ni o. Mẹ mu egbe nẹ, nene marriage. Then a suẹn na, a ke ma suẹn. Di emwi na wẹ wa like ọnọna. Ọna emwi na tie ending, ending. Ọnọna e last bus stop. Last bus stop. Ẹmwẹ wa ye na. E last bus stop na, emwi rhọkpa ne a fi werriẹ. Ma stand. My brother, this girl, this one, this one. I no dey leave am o. You see, I like egbe. Cheers. For the betterment of our lives. Ọmọ emwi ne u ma nọ mwẹ ẹdẹ. Ọ khẹke ne imẹ tobọ imẹ wa khama ruẹ. Do wẹ na, do wẹ bẹghe changes ne ọ rrọọ, mẹ a tobọ mwẹ khama ruẹ, ne imẹ ya rẹn ruẹ, emwi ya wa fi ruẹ. Agbọn mwẹ, eh? Ọ ghi rhiẹnrhiẹn. Ẹghẹ nẹdẹ, ẹghẹ nẹdẹ, mẹ a ru business so, ẹdẹ yọ fo. Ne imẹ wa ya rẹn wẹ, ya wa ru business, ya wa de yọ, de yọ, de yọ, de yọ, de yọ. A gha kha wa miẹn egbe okhuo vbene uwa na ye. I believe. A wẹ na gele ta ẹmwata. Ya gha bẹghe wẹ a ghi ye mwẹ. E character o, vbe aro emwi ya, ọ ghi ye mwẹ wa khin. You are my mother. Iye mẹ a zẹ, ẹzẹ. Iye mwẹ wa khin, carbon copy. Orhiọn mwẹ, lare ne I tama wẹ, kemwikemwi ne imẹ rhirhi ru ne uwẹ, egbe mwẹ vbe ya wẹ nọ. Rhunmwuda do ya kpetan wẹ ọ gha ma ne u ze, ọ ghi ma ne ọ. Ne imẹ vbe ya rẹn wẹ, oghọghọ ghi vbe rre ẹdagbọn. Rhunmwuda mẹ te a ya ru avbe ikpia ni ma ma ni te ya ghẹ wẹ. U do rhie ma mwẹ wẹ u ye vbe iran. My God, wẹ emwi ne imẹ khian wa rinmwian wẹ na, e marriage ọre wa kẹ, a wa rere wẹ. In fact, I don't think there's anything or stop a marriage ni a wa gẹgẹ wa wẹ na wẹ ye otọ rẹ. Hello, young lady. Hello, emwi ya ye. Pola si gbe kẹmẹ ni, just a moment, eh? Lao. Come. No, ni tama wẹ. Wẹ se. You look sweet. I have to tell you, but at least I am not so well. I only are, you know. Okay, well, Mama, okay. Ire na we stay here. Ẹ o, sir. Yeah, I must be without window. Okay. I hope they is to me. Now, if you want to, now we will number with me. You make an active since today, yes. You understand? You want this to be tell me when I understand. Epa la ẹgui. No go be one day. The parents in me, iran warn me against strangers. Yeah. Anybody who got me, yeah, you know, by my name or that kind of things. If I hear what you hear, sir. The problem is, even kẹghi Jesu a dee, a ke mu ẹgbẹe gbe ya. You understand? Unu si ke Jesu sẹ, ọ mu ẹkhi. You understand the point me? Ọni ma mi, ẹ wa mi mwẹ dọkpa na wọ dọn gbe. A mi so taba ku ẹ nu wẹ khia. You understand the point me? For the now, I will not disclose my identity. Wa asun asikẹgbe, wa rẹn ọmọ ne ọ guan. Ekhian eso ni wọn rhie number wẹ mẹ, mo rhie number mẹ. A ni rhie ọghọ mẹ nu. Ni rhie ọghọ mẹ nu ya. Wa ghi moto mẹ. Ẹ ghi moto mẹ, wa ghi moto mẹ, eri ya fẹ nu, ọ di o, you understand? Rhie number wẹ mẹ. Okay, ni rhie ọghọ mẹ nu. Okay. Tie mwẹ o, vbene I miẹn mwẹ flash mwẹ ọghe mwẹ nu. 080 56 20 56 again 10. Ya save, la ya save. Ọmọ chief yo, okeke are wa inu dia kẹ. Okay, just chief. Chief, mo chief yo. All right. Mo si mwẹ ya ru moto. Yes, you. Okay. Lao, vbene u ta, eh? All right, take care. All right. Ah! Jesus. Tí mo gbé moto. Lao, mo jẹ́ orúkọ nìyẹn o. Emwi ya ye. Yes, sir. Emwi mwẹ ni, a i wẹ ẹre. Unu ọ were, ọ were ya ikha vbe khin. You understand? Mẹ, ọ Chief Degbedegbẹ, AKA Awiọyọ, Awiọyọ, Awiọyọ. Ọ rhie emwi. Thomas. Yo. Sokpan, vbene u ye na, emwi te gha ghe wẹ vbene a sẹ ẹre. A tie eni wẹ? Okay. Eni mwẹ ọre Unuagbọn. Unuagbọn. Ah, what a fine name, beautiful name. Unuagbọn tọkpa. Unuagbọn na ẹ sẹ vbe ye. Okay. Vbene imẹ ye, I'm an importer and exporter. Ẹ i mẹ ye, ne imẹ wa ni khin. You understand? I'm the managing director of Awin Nigeria Conglomerate. Give me number one. Wow, that is, what do you do for a living? Okay, okay. I'm a student, a school yo. Uniport in a school. Uniport as well. Oh, yeah. Owe na gualọ vbe Sokoto, yeah, we Sokoto. You understand? The thing is, vbene imẹ ye, a student, vbene imẹ ye na, ẹ mẹ wa like. Ẹ wa like. You understand? Vbene I ta ban, ọ khẹke nuẹn. Ugbẹn vbene ọ wẹ na nia, you understand? Ọ lọghọ, ufẹn ke guan yi vbe gu wẹ wẹ. Vbene na ye, you understand? So, vbe ọ ghi gha ye na? Epa, ọ ghi a sẹ ne ibiẹka. Ibiẹka gualọ ẹre. A gha sẹ ne ibiẹka. Even vbene agbọn na ne ibiẹka ya fian ro nẹ, iran gberra ọkpẹ ne ọ wan egbe nẹ. Ọvbokhan ne uwẹ sẹ a ye owa, wẹ ne ọ gba ọrọmwẹ vbe owa. Wẹ wu wẹ dee, wẹ ne ọ mu imoto ke sẹ ukpo yẹn vbe junction ọ rhie eke ne ọ rhie nẹ. Si ibiẹka ẹre, ibiẹka khuẹ nẹ, iran ma khuẹ. Danmwehọ, eni na na ta na nian. Deghẹ emwi ne ọ ta ye, ibiẹka ni obi iran na gba ẹvbo ya rrie ne uwa, vbene uwẹ Moses na nian. Eva ye khama uwẹ ne uwẹ a rhie isi alọ kua. Ọ khẹke ne uwẹ. Evba sẹ evba ni, ibiẹka na miẹn na te mẹ, all these young boys na miẹn na. Iran gha ke 5,000 nọ, ma nọ ke 5 million naira. Iran mwẹ iyobọ ne iran ye gberra, I love you, I love you. Eba wa, just imagine. Wa ye na, ọ vbe, ọ ya follow. If you want my brother, tie your body na. Wa yẹn mwẹ tu wẹ. Eba lẹ emwi ne u ve. Ẹ mọ te wi mọ ti wẹ. I ma rua o. I ka do tie wẹ, a o gba mu. Anyway, Eba, isẹn wẹ ne I khian I tama, but I know ne I khian ya suẹn. Ẹ o, ela ọnọ rọ rhie ẹghẹ ọkpa, ẹ rhie la ọyọ. Inu Chief, chief. Ẹghẹ, a wi ọyọ tobọ tota na. I know. Ẹ ọ ma vbe, a wa gha wi ọyọ. A gha wi ọyọ, ọ wa tota na. I believe you. Inu khian ta, rhie la ọnọ rọ rhie ẹghẹ ọkpa. Okay. Wẹ vbe ya ta na? Yes, chief. Wa tama mẹ, enu ta ẹ. You are free. You are free. Chief. Ẹ vbe gualọ yi. Hey! Wẹ gbe ma ni school na tẹn mwẹ. I don't know. Ọgigho. Ọgigho nọ sọ ni ẹ. Yes. Chief. Ẹni ne ọ ma gie afa, a ghi yẹn. Ẹ o, ẹ o. Ọbọ wẹ hian prophet. Ẹ nọ rẹ. Ọmọ mi nu wẹ ye na. Okpia ne ọ nọ zu wọ se, ẹnẹ mwẹ gho, wẹ ne ọ rhie ukoro. Next time, no? Ma ya na. Sọmi, dọghi nọ nọ nọ, sọmi ẹ. Dọghi wẹ eke, a nọ yọ ẹ. Eni wo bọnọ, ma mẹ ya kha. Ma mẹ ya kha. Ehe. Sọmi gho, a ghi gho problem. Eno rẹ ma ni ma gbera ẹ. Do wẹ ko ma wẹ tama, test me. You understand? I can see, yeah. We go. How much are we talking about here? I don't know. You come up with some area, anything, no come over. 500,000 will be okay by you. 500. Okay, yes, yes. It will be fine. Oh, okay, yes, of course. 700,000 naira. Ọsẹ, ọsẹ. Ọmọ mi ni o. Ọ ni wa vbe mu wẹ hia. Ẹ di ọ mu wẹ, igho rọ ta mu yọ ẹ. Ẹmwẹ wẹ wa ru na nian. Send me your account number now. Send it now. Ah, my account number was J Ladian. Ijo, ẹmwẹ wa guan kan na. Wẹ ke kpama na rẹ baba na, I mu yọ ẹ yọ nẹ. I mu yọ ẹ yọ, a mu yọ ẹ yọ. Chief, Mister Wọ ken, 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 ken. Ẹ, wẹ sọ igho nọ rọ ẹ. Ọ igho nọ rọ ẹ, ẹ problem. Ọmọ ne ọ gu mwẹ rhie igho, u na gele fe isan mu kpa. Wẹ ne iran viọ ayọn rre, irẹn vbe ori, viọ ayọn rre, a ye wọn ka to so. Hello? Epa dọmọ. Eh, Chief. Wa tọ kpẹre. Eh, Chief Henry Iyobosa. Wa tọ baba. Emata wẹ mẹ wa ye esa. Vbene a guan na, mẹ te tin. Oh, no, no, no. Epa, I wa, epa, vbene ima vbe wẹ guan na rẹn. Avbe customer wa rhunmwuda. I was in Lagos yesterday. I te vbe ya gbe na yọ, baba. You are so wicked. Iran vbe tọn ọmwa, baba. Epa, wẹ kiri ma vbe wẹ na mẹ. No. Hello, Epa Henry. Hello? Baby, ọre, mẹ te wẹ rre uwa, mẹ wa rre. Wa ma, wa ma, wa ma. Mẹ wa gualọ wẹ vbe owa, mẹ vbe uwa rre dia. Vbene I do tama wẹ, ọse mwẹ ni, wẹ a tie ọse mwẹ ni, ọ sotọ nẹ. Igho ni gha nọ wẹ vbe ẹdẹrriọ na, ne u do rhie mẹ ne ọ ya de Brazilian hair. Brazilian. Iye Brazilian hair. Iye Brazilian hair vbe Nigeria. My boy, will you get inside? Will you just get inside? Wẹ nọ sunu a? Iran ra wẹ a? Gọe, data wa ra mwẹ, ọ ma sẹ. Eni wa gu ẹguan na, get out. Get out! Get out! Get out! Jesus. Ovbi ọkhan na, ọ ye vbe ọkpa, rhunmwuda wa nọ. Ya rhie girl na, emwi ya wa change. Ẹ na, problem, akhuẹ problem, iyakhuẹ problem. Ẹghẹ na wa, she's my bad head. A bad head wa nọ. Wẹ, he, a vbe ye mwẹ. E force, force, force. Inu wẹ nẹ. I khian lele igho ni mu ye ovbi ọkhan na ru. She has to leave my house. She has to leave. Rhunmwuda na hin. Rhunmwuda wa nọ. Iya, wẹ ka ladian nẹ, you come out first. Ẹkpo na, I vbe kene viọ ẹre rrie, wẹ ka khama wẹ. I na wẹ, ọvbokhan mwẹ, ẹmwẹ do rhie wẹ owa. Emwi ya ni mẹ wa dẹlẹ bu wẹ. Ẹ vbe viọ ladian na. Ne imẹ tobọ imẹ wa ghe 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 vbe ọ yan ọre uwu owa. Ọ ghe ne uwẹ viọ ke owa erha vbe iyuẹ rre, ẹ viọ a ladian na. Na wẹ a khian. Chris. I ghi kun ọkhan mwẹ nẹ. Chris, uwẹ wa yọ a? Ayọn gbua, I wi ghi kun ọkhan mwẹ nẹ. A khama imẹ ghe egbe okhuo vberriọ na wẹ khin. Ye rrie, ya ya o. I na ha o, wo okhuo esi, ẹ i rrie. I didn't know you were this demonic. Chris, mẹ wẹ ta lẹ na ya fẹ ma na. Abẹrẹ! Mi vbe kene rrie. Get out of my house! Wẹ, wa wẹ sẹ ọnọ na. Ye gu ẹdẹ a. Na gu ẹdẹ. Wa try gu wẹ sẹ ọnọ na. I gu ẹ. Chris, mi vbe kene rrie. I'll beat you! I'll beat you! I'll beat you! I wa gu ẹ. Chris. Ya gu ẹ. You don't know yourself. Come out from my house. Chris. Uma, you no good. Iye ghe to wan ya o, mẹ gbera, mẹ gbera. You no good. Iwe agbo ẹ. Chris. Uwo ghe ne na ka tun awẹ nọ. Ya wa ko ẹ na. I'll beat you. I'll beat you well well. I'll beat you. You are a better person. Uma, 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 Uma. Wọ́n tẹ̀lé náà ya fẹ́ dáná. Shut up, mouth. Chris, eru wa ru mẹ abi? Eru bi a ru mẹ. Mi wẹ ghe iwẹ igikun. Amẹgbẹ wẹ ghe ri hae. Eri ya kele wa ta wi. Amẹgbẹ wẹ, amẹgbẹ ghi ghi. Ya bọgba ya wa ya fẹ. You no good. No good. You be bad person. Ọma. You be bad person. Ọma ya kpa. You be bad person. Ya kpa ọma. Bad person. Bad person. Bad person.